Raturala and a radio Bulandua Bata, San Francisco. Me Kochi Kenda Batabai. Tangi manu ene ve ulu watu ona masi isale kinda ba kenda na sere makaongo ne no vangi tuive ndela na mena masi toka mai di kombia na anu di kombia toka bole kata no na korona turanga go no vangi tuive bulia kina na sere go bi na mata sere rasalangata sarma ili usaba go wo iti kwenda indai kara mai kinda ba kenda tali tiko ngai na non de waseni ngau ngona non da bata na singa levo indai na ngau na mai viti senga isibi to ngona tini kandua na babi mama na miniti na ngau na ke Santa Rosa sibi to kana va na bana miniti ni ndo bata tiko mai na babi na binak ikinda ba tiko ni andra ni bula binaka na tiko na anu na Pasifika tu tokalau na tu kuka na tu Micronesia bula binaka tau epeli mbotena kandabu mbulando warorongo tiko mai New Zealandi or to mai Avondale na korturanga mai Okalandi mai Christchurch re warorongo tiko mai kinendo na marama nani seta ikitonga anga ngolengani na madho sawati na banu ni binaka tiko ngale marauta kinangande na besiko lekaleka ni berni ngai listale mai na non tabono ni bula binaka na warorongo tiko mai Australia mai waga le butu kana bitalo no ambaleta na nonaya liendo na marama na bulo chune
andu tiko kina na iwa rauni daka veira na kanda tiko ngo mai Australia sara irin tu makawambeka sona kunruka sangan se rete ke mai sanga imbamba sika tiko mengo sona italanoa sona itukutuku ni iwa rauni daka karla isota kai tiko i Australia ni bula benaka mena toka lawe loma ke menina buka rongo sara tiko mai bola tangane ngo bongi lebu sara tiko ngamacha bongi lebu ngana bia tini karua tiko na kaloka na bongi lebu go na bongi tiko ni singa tu city mai peritania me bola tangane ni bola benak na nonda linga ni wau ni bola benak na lewe ni matai walu mai bola tangane ke munina tiko ene na toka lawe loma ke mundo na tiko na Golan wala katiko ena barabi ke kaleli ni bola benak da kita tiko na be bola uni daka mai suba lau toka nandi mba ke singa toka ni bola benaka mai lambasa ke sabu dai tiko ni bengara be bunga tiko ni sarbono ke na bola uni daka be ke menina be tosa ke tiko ngau ni sala kani marau menda be kinda waki na singa lebu enda na no de waseninga unango ena radio ambulandu avata e kauti kenda bata mai San Francisco ena singa lebu enda dedication. Suba. Original. Andy. Sing for them lady. Nilomuna matani singa eva kadiri lolo mandina taraliliva maina muaira ni marabutu na tomba koya koroturanga au mai seretaka na banua engoroira ramba au bakana mataya ni kiwale na nungu banua au dai suba na banua susumikina au dai suba na banua umbole matikina singa talenga kena tamata eranda mamaro mata vina ka eranga iserao mata tilo saka imara mambale ya mutambo masera kakayane no muya sana na koro turanga nana musuba au dai suba na banua susumikina the stereo, right? Swaying at the silver embrace, tropical you love it, no she can't contain. Right. Sweet sunny lips and the silver waves kiss. Brighter are her days and the night to bring the bliss. Beautifully people, different colors and races. Smile all around and your front upside down. Taking at the cover, silver city where you're bound. Deeper enemy out and life for silver can be found. Bina wale buna sema tiko mai da singa lebu indai. Ada wan bula saratiko yani na deba kei borani se. Deba kei borani se. Endo na tangan ningi tora kabi. Wan bula tiko mai be kenda en singa lebu indai. Saya kabi tiko ngo Santa Rosa sa sibitongo na bahe na walu na miniti en itiko ni benga rabingo. Ia bina wale sabe na da rawada.
Endo na dauru kila ina kau kina totolo ni nona gito. Era tau baka mbula sarati ko mai baka bubale. E na deba kei warani se. Ni mbula binaka na semati ko mai na mataka indai. Na bebo no eso ke baka indale su tale maingo ki na ibiti ia mai kumbulau mai mbua. Era tau warorongo tiko mai kina bewe kani mai rabitaki mai kandabu. Ado sa mbula binaka na manusa. Mbula binaka bola sorowanga. Dola bina bola dola na bola lew apa take rupeni da mambula tau mai na moana mai kandabu mbona no mitukina o senievo Luciana ke mbale sakau mbale takau do birau apa no mitiku ningo na nomo tata ni bula bina kana sema tiko mai bula bina na bubale bula bina kana mata daka ke mini sabe to sa kitiko ngoni sala do bula bina kana deba ke barani se. rawana vaka kekiva ia endona kainda wipu ke kavaka mamanta takatuna bengaravi o ia ke tuna kenda to kakana leika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau we kenda to na senga tikunin driver se senga ni vaka motoka kanda Rendre na tutu beto seki, erto satu bakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento, merto talaveani na nung ni boli-boli. Rawa sara, we tartarngayani na taliboni diwan dua ono toluva diwa ono saibarua, merto bakarotaka katalada mai na nung ni boli-boli, ena kenagona totolo tutua. Divine Pacific Food Mart, Viturua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Nama di telefoni Viwan Dua Ono Toluva Diwa Ono Saivarua. Erto ngarap talangan ikan alai waka suburi ani nanomu yaya. Maina nonreto stoa kina nomu mati ni katumba. Denrem beka nangola ni kibalilo tena pukuni oso pakadadaka. Sendra kita beka na tos nimbula.
Kua ni lenga sinu ingawa. Nana maki mai kina programa warotaki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu banua. Rungo vina vima manione na kabini bugu lulu bei Kemando e California. Vima mani dua na singilewu ni lotu lewu bei Kemando e viti. And a radio bulandoa wata San Francisco. Me kauti kanda wata mai. JJ's Food Shack. E tiku kete kina na kakana boka biti me pakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani doitu na bundi na ndalo se tapioca. Na kakana boka malangi me pakana steak pakai loka kena coleslaw. Wee! Na kari toa sa wadha badina na kani kana. Kaya tiku talangana nono to specials and lomo ni madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandrai pai kaya na bungatale. Gore na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billy Jean Street, Santa Rosa, California. Karo talagang rato dili mo yang may Santa Rosa, may yato sarani kinavato. Giritirto sana kinavitu sa mabitu tolo vio tolo dundu al limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na nonda wata kei City Veni Raturala. Ramani banua ya thaisa wana moniro ngota Vau bakairo vau bakandanga vau bakairo va moniro ngota Talay ready rakina na nonda zaurobo. Na rongo bain rangito may merika arlengito na bebo no taleso. Iyan singa warumbukango. Gito saranga na koroturanga ay matanda. Anda boga binabinaka ni rawanin dan na toso enikin na kenan rakin dan dono magatingo. Bula binaka ilay MT mate.
ke rawa ni ratuna numitukina na vuvale nei maboa e na maka e nandi o Karalaini o Marcelina o nau ndikata o tuna o ndilia a Cindy Langi ndi mere wata ke Abigail no mula vinakatalenga na kanda o se ambula pula re na wale bona se matiko mai na singale bona indai en dona mate be takabi do wiriti kongo mai viti o bimbi na be korni dadak era bore takamai na kenandau era tambana nimbula garau ni boga bina kana bula baleta na tawi mate ngo e baleta bengana mate takana batambata na bula o kosita ndau bebe saukin na raki tau nauda dila na singa raki katakata raki batambata nona kediti kongo na katulu ni bula na bola ni bula boga biti gona bula baga Roma nda baga nga tagatiko na bula ko sita yoko ene katulu ni bula na nonda ai bola ni bula baga biti beira nangasi na kenan rakia nraki mata nraki kata nda boga bina kakina beira na dai lawango era dua bata tiko mai wase abushanti bula re tau warongo tiko mai na wi mai na sabu we mbasa ito kakina makete mai na sabu lolo mabimbi tu yani yo keri telenga o mula bina kana warongo tiko mai na wi o torika bula bina ka torika o ie kata tuna singa na tukuka awa ti toka ngona dua na tinika 5 na miniti na kabini singa tu city Vinaka mogalebu torika kalunga tanada kana singa ni kwa rato boga bina katalitiko mai na bu balengo mai na deba ke boranise vinaka mogalebu na bina numitiko mai yo talita kina boga rongo dani ni boga rongo tiko mai na stationingo engarapa na bura talita kitiko boga lebu na beto mani tokayani me rawani sare reimbongi lebu saratok moni sandau bongi lebu tok ngai ndo ya do ni kiri na bongango ia bina ga bolep etali na bogarongo ki na be serre momo na bogaviti e boga ngata ki na be ngarabi ni sautu e bula binak do bula binak na mata balengo bina ga bolep na radio bulan do bata na kena bole suiti ko mai e so na serre kanda ukilai kina na kakambura ki na be station ni walesi e na non da bono mai viti ni kuenda bia na katamenta sa rongo sere bia baga balangi yo irna tiko mo bia balangi era bia rongo dana sere baga bitti enda tiko be kaibe bina ga bole buna no da station ni retiongo mai nonda bina ga bole buna sama tiko mai en deba kei borani se na bu bale nei sabe nada rawada no moni boto en singale bo inda nei balanga unga ni nonda borongo en radio bulan dua bata San Francisco e kauti kenda bata mai
back in doon nungu life insurance policy? Nakakil ni Turtana katil kabitu ni kostita na 2022 o sagir takasarabiri ni tauna. Kabi nga ya kila maga nga ya sala ko mana check. Sengat tali ni pera, sengat sarangan ni pera palinlay. In time sarangan mai. So ang tali wala ka tali tunda wala. Kubertungko. O saya lo bengo kamu binasa. Iyo, o yasar nga na buna, raw sara, sa tiko na pepa se senga, bulo binaka se tobi mate, kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga, nisa yambaki rowo tina policy. Text mai kina wasa eva walu va dua, tolu walu lima ena kena ituku matai lalai. O ya na wasa eva walu va dua, tolu walu lima. Doyan Robina ka naman raman na ita. Do samba di ba kusa iwe? Yanra na ita. Kita sili katalaman din na Orange Lounge. Maleka. Warasan ba di kata-kata pinakasar tu nga toboy, siyang pambakaw. Ngay way dala tu kinambat. Koe serangan kori, sonong una santa pinakat serangan na kenta kakana. Di na to doko. Kaya kita sana berata ini bagai singelebu, kita sana gali bagai kabi ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalaw baga singelebu sa bugay kabi, baraw tayo ito baga manggosang gayon totokan na buno ni kana. May namenta to ito niti, kanay baga singelebu sa bugay kabi, may baka na baga sa kera, na sui, ikatabuteke, roro baga lolo, kaya na vida tale. Giraraw mo kila na menu ni singoya, na Orange Lounge, tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. Yung dua tala na tamang ni Garabi ni Divine Group of Companies. Dola may nawal na kaloka na mataka, kinawal na kaloka anambongi moniti kina singatambo na Orange Lounge. Tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. Dendram beka nang wala ni kibal ni lo tira buku ni oso-oso pakadada ka? Sendrak-ndrak kita beka na itos-tos nimbula, kuha ni lenga sinui gawa-gawa. Nana magi mai kina programo waro taki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu benua. Rua na bima maniona na kabini buku lulu bei Kemando e California. Bima mani dua na singilebu ni lotu lebu bei Kemando e Viti. And a radio bulan dua wata San Francisco. Me kauti kanda wata mai. Binaka wakalevu na daw sema tikumai. Binaka wakalevu na daw aseti ko na nonda tu wata na radio bulan dua wata San Francisco. May kauti kenda wata mai. And the sabo wala kasar niya daw yani na walu sang bulan na dolo na kende wili ni mata bubale na radio bulan dua wata. Iya, wili sar me wakatoto wata taki kina kende wili na ngwane toke and ove say pura-pura. Tu na like, tu na share. Subscribe talaga Mike na Radio Bulan Dua Wata and na YouTube. Radio Bulan Dua Wata San Francisco, Mekoti Kenda Batamay.
Ai talanoa ni dona korona lindi, e toka saranga en vei mama ni asano tailebu, pata kene asano ra, ni da ngole ani waka kinayabu, e da ngole kina asano i matau, e da muria na ngau ni salawe, e na yado sarakina dua na mbuda na loma ni wanoa, na korona lindi. Nongo mbula ko atu watanga ina usanga ni kaua itaka tuna mate, na kambu ni ndala inkande. Mbula vina kamari da lalanga besi, no mbula vina iyo, nakabalebu na baka mbula tuko mai, na radio mbulan dua bata pinakapakalevu sivaniola itola pina ule tola sivaniola lume tola pina maseki pinapakalevu na pinkorapi pinanduriki pinapakalevu maindana rau kaina kimai ni wana nabutunan raki mai viti na moirani nonta panuara lulu sailo sira lulu tola pina pinakapakalevu na nomuni siamatiko mai mai na lomani panua pinakapakalevu sa totokan raki tanto no magatiko baka tautunga weekend dan raki ke binakangan na alo binakangan raki binakatalanga kina na itabi ang tanggarapan dana rongo itukutuku na tini karuan na kaloko na ngau na may viti na 5 na kaloko na ngau na ike Santa Rosa en singalebu inday lebu tiko muriaman dana itukutuku ka baleti kemuni na bingarabi mai vanuata ni baka mimbi mai Australia ke New Zealandi Australia on no batiko ngona matani tueviti le tale lebu ni kunru saya do tiko mai ve kemuni na la ko ya na laka na ve ya la latini PAM the Pacific Australia Labor Mobility Scheme lebu tiko na kena tuku sarong makao tiko mai na baksawati ya sanga iba kai matatasara na kena tuku ngoni sa kambura ke mai da be ka embaletan na ibu rauni laka sombe kangana ibu rauni laka na sona bonua do magatiko mbeka na be bonua taleso dola bina ralulu sailos dola bina ri dola bina bina boleh buna semat ko mai ilikaya bina boleh buna semat ko mai bina boleh buna talanoa bina boleh buna bewekani enta semat ko mai na singale buenda indai rasa badito sotiko eningo sona wekanda kina be bonu eso merla ki sarabir to mandanga kina bakatara takira na nondongo ne buli en non rabo ka rauti ngwe na final da sabo muri ko mai na bizana madawa mai na bula sawati me adabati kongo final en I was so na kena ibu tangin dengan der super deans en Singapore wengo ina no man sember na buka roi rona talindi mandaili wena kabini buka rombuka en HFC Bank Stadium na non the timi na Flying Fijians the Fiji Water Flying Fijians sabata kena Manu Samoa kaya na kabetani ni timi ni biti tebi tai kanibere senga saranga ni ratombo kawaitaka na rarabisa ko mai go Samoa da sakilati ko na kene warau ya sati ko talenga virto na kene wala kenda non dai tabi ngami da tiko rara da laki kaila wakirto to ka botara takirto to kana non da timi o ya ena mo ni mazongo
Ena muna ngau na nalewa ni nondo so enda sa sianga sarangan nikla na da bumenda baka talau taka buka singi lewu taka siapa kaya kapitak ne ka kuni lo malenga sa tipin dono bunua erau ni buka tingu ikimuni waya na JJ's Food Shack Santa Rosa, California na bei matangali kaka na itibgina me baka na karitoa waraisi na lobo palusami na buwaka na kaiwa soso na dalo na toa na kokonda bainga ni kena gamure na kaka na buwa malang me baka na steak gai baka loka tabioka kena kozlo surua Otat ni, kailangan ko pata na kaya ng pie ng bani kay na manray. O yan na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E raw sarang ano direct message virto, giri nga kina vitu sa iba vitu, tolo dio tolo duon limono, se, o nga wali sarang ali tumiko may nanumota, e na dio mali Billy Street. O yan e Santa Rosa, California. E raw talang ani rito ulit dilibata kaya na kaya mo katalawa sing lebo sa mga kabi, yan may Santa Rosa, Kinavato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Me volia back in dono ngu life insurance policy? Nakakil ni Turtan, nakatil kabitu ni Okostita na 2022, o sagir takasarabiri ni tauna. Kabi nga ya, kinamaga nga ya, sala ko mana check. Sengat tali ni pera, sengat sarangan ni pera palinlay. In time sarangamay. So, ang kaliwara ka talaga tuntawala ko. Kuwertong ko. O sayang ko, dengo, pamibinaksa. Iyo. O yasar nga na buna, e rau sara, sa tiko na pepa se senga, bulo binaka se tobi mate, kambani duan nga kana soma may na claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga, nisa e ambaki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu dua, tolu walu lima e na kena ituku matai lalai. O ya na wasa eva walu dua, tolu walu lima. Dendram beka nang wala ni kibalilo tira buku ni oso pakadadaka. Sendrak kita beka na tos nimbula. Kuha ni lenga sinui gawa. Nana magi mai kina programo warotaki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu banua. Ruwa na bima manione na kabini buku lulu bei kemundo e California. Bima mani dua na singilewu ni lotu lewu bei kemundo e viti. And a radio bulando wata San Francisco. Me kauti kanta wata mai. Binaka wakalevo nandau sema tikumai. Binaka wakalevo nandau aseti ko nanonda tu wata na radio bulando wata San Francisco. Me kauti kanta wata mai. And the sabo like sarnia dawayani na walu sangabulo na undolo na kende wili ni matabu vale na radio bulando wata. Ia e wili sar me wakatoto watataki kina kende wili na ngwane toke and avea say pura. Do na like, do na share. Subscribe talaga Mike na Radio Bulando Wata and na YouTube. Radio Bulando Wata San Francisco, Mekoti Kenda Batamay.
Ya, ni bina mo lebu na sa matingo mahen singa lebu inda ni talanoa ni wanga soko setse nan dingei ka ngai tui ki malau me ado ki lambasa. E na non rabi buke na kai wanga era to ulanga tiko na sera makawango era to ulanga tiko na ilawalau ando yandra mai na soba na mata sere ni mata ibu katangi ni obi. Sambula bina karabo wo nimbulu. Dola bina koida lebu. Bina ba lebu na barong kotoma o kengo. Bina ba lebu banisi radule. Enda o samu goria bina ba lebu sara matangali bina ba lebu sa ndende Alesi Wong. Bina ba lebu Alesi Wong na sema tiko mai na singa lebu inda ba bota tiko nan raki binaka ke na daka ke nei tabi ni venga rabi KN Phyllis Kaitani bula binaka ba ronga tiko yani Ipswich. Da ba bina tiko we ke muni na so na bekanda ni sasanga ba ya wasara tiko mai na duin ngauna enda tiko kina ia menda sema tiko yani ngauna ni bebo marutaki ni radio bulan dua bata San Francisco kauti kenda bata mai ni bula benaka na gona maramango kaina kini rabarong talitunga mai noli ngaluma pili kesa noli ngaluma sema tiko yani Kumbulau District School ke ira nagasni bulin daw ni bengarabi Madam Mrs. Tamani Mrs. Chand Mr. Chand kaise hoi Mrs. Lamboro Mrs. Lamboro Miss Shah ke Mr. Tamani tiko sareningo na buku ni non rambose na ilu ni be korniwuli Head Teachers Conference Sheraton mai Nandi so pasambala busar ni laula ko mai Kumbulau berle tiko sar mai Nandi membaleta na bose boga doritu ke bono ni benakan singale bonendai. Sawa nungu na rongo
Ia bina kanan roto itabina kanta mina pono ambila betul bina sari ko isele bina wole bina rorongo tiko maya na nganga ni sere ka sematiki na pono buka turang obunda mai buni sei ke na pono tabu lebu bina ka lebu ina utau ke botu ko yawa wala matu tini singa lebu ni kuwa bina ka lebu tu sabatan yang bola binaka bina ka lebu rongo binaka tiko ni New Zealand din lai na sere ko no saranga jo New Zealand di lebu ia sa New Zealand di mandanga ke lai se lebu bina ka lebu tau o milika birisoba ni binaka talitiko mai nung bola binaka yo sabo ka binaka tiko ni be ke manini kalonga tatiko bata ke Louis Frank rabe bota isaratiko my Texas Sean Gina rasema tiko mai kina na kanda ningo I mereke Gabriel Sauni Walu na ngone ni na Mosi Casimiro Mbule ngone ni Rewa kina dua na Daurobo ni Samoa John Vitolio na wale bulabe timbale suba bakara se tiko yani na kakamuraki waga sa tini karuana kaloko. Ai tukutuku ena non dabano mai biti. Na kena bakarita ki mai na sa lenga indua na marama ka lako ene biti ena dakadaka ki Australia sa bakabu na bakalebu na kawai ki na loma taro. Ka sa kawai sarata lenga mai ki na matani tu Australia. En non ratu bakata taro talenga mai. Membaleta na ilako ni dakadaka. Ka rasati ko kinongo mai Australia indua na wili lebu. Ni lewe ni bonua e biti. Goe murieti ko na nona sama ilenga endua na marama ka la koe ni na Pacific Australia Labour Mobility na PAM visa vasa I botolu ke na itukutuku ngai mbasi ka tiko mai muri ni sa lebu na veibukan duindui taki senganin donu na takadaka na poi kaya ala taki dua tani na kaya rlai sota kaya na ibukarau ni takadaka ke na bonua ni takadaka sengani benganiti sa be taratara tiko maingo na matani tu Australia na tambana ngarapa ke ira na bana bale silesi biti me ndikebile sumanda na kawa yengo ya arto sang talin rauni tuku na indona tuku mai Australia me oti manda na be bangangai me bakatarungi manda bakabinaka na lenga lebu na lenga lalai embasi ka tikongo na kenra mali wana turanga na marama era sa ka tiko mai Australia na ngaunango bambimbi tiko era na lako na Pasifika ke ira na ngole tiko mai Timor-Leste. Era wakarita ka mai na tamata dakadaka na be bonu eso ni bengarabi era sa tiko ngo ni rasa toko na bakalebu. Na kena dikebile sumanda na ibukarau ni dakadaka ke na be dalati ni tuku ke na be kaya alatake wata ke na kaya rasa lai sota kaya tiko mai kia. Endua na turanga bakabatu o koe ke nandau ni tini ni tuku wakau I tuku ena vura Elon Musk ena tiko ena nonda vanua ibiti ena vula o kotoba o koe ngo koe tau ke na sala ni tini ni wakau I tuku na Starlink ena nonda vura ngole tiko mai na nonda vanua na turanga ngo na itau ke ni Starlink o Elon Musk me indikeba na dakadaka kasa na numiti ko me bagai dori ibiti kamura hitiko ena station ingo ena bongirua na non ratu sasanga perto bukan tambera ibiti ndua na ibukarau ni dakadaka kena bolau me rawan ni bukatotolo takikina na wakau itukutuku bukan bimbi ena bisnisi mai ibiti kena biasa ibura na turanga ngo Elon Musk yang ngoletiko kina ndua na mbose ena bagai dori mai Samoa ena mai kele ibiti kasabakan data ka mai o sitibeni rombuka na Prime Minister ni ndua na ngau na binaka ngo mai sota kina ndua na turanga bagai rongo bakabatu katau kena ndua na itini ni wakau itukutuku kilailebu ena bura kaya rombuka ni sana beauty biti toka ena ndua na ibakatangin dengan debinak ena wasa Pasifika ni mbaundua
e tiko vinaka e na laka ni wākau i tukutuku na internet ka rasa na numa tiko e bunga ni sa kalungata kina na nonda vanua. E wakaritaka na presidenti ni nonda matanitu Ratu William e Katonivere ni kindawaka marautaka na lako maingo na Elon Musk. Me rani mai wakaramba i levu taiki na nona vengaravia na Starlink kena wakatotolotaki na i tukutuku e wakau e na mona liva e na vei vanua e viti. E kai talenga o rambuka ni sana ngoli tiko mai na turango e rona mai stota talenga kena presidenti ni nonda matanitu me rawa ni wakandeitaki kina na vei dinati sa wakandeitaki o ditu me baleta na wakawakango. Kina gitu, e na turanga yang baunggito talenga na timini na sino, under 18, e na vida na yung bakisawati, e saba ka nuinuiti ko nirito sana ka inretan din na may na sino, na idobi levo ni super deans, e na singa mga rawengo. Na daw rawongo o kaveni, dambay na se, buliti ko na sino secondary school, kang gito taliti ko nga, na nonrato timin ni ang bakitini kawal, lako sombu, na ruwan na undolo tini karua. Ka sa mga nui tu, ni nakaerto wasang ni rawata, na ruwan na undolo ruwa tini karua, erto sana kay rawata, na ang baking gome, bakan rukay, matabatu do. Nangaw na ya, sa kasutin ni pinakasaratu na ito bakin ni ba kaukawayango na kenayaya na yaya ning gito era ba kaya ngataka nga na beka era rawan ni itaura me rawan ni raba kaukawayango kina ara tiki ni kaukamea mera laki labe kina ya ena madongo sana numatiko ni sa rawan in reta ona sinu na idobi ni super deans ena mbakitini kawalu lako sombu. E na bia pakatongo na kena tuba ni sot-sota ni Singapore ruengo. E na bakitini ka walu la kosombu. Na sino raw na sota ke Queen Victoria School e na HFC Bank Stadium. E bakitini ka wala kosombu. Ratu kandabu lebu pata ke na Mahatma Gandhi Memorial High School. E bakitini ka lima la kosombu Marist Brothers High School pata ke na Suba Grammar School. Na tinikaono la kosombu Lelin Memorial wata ke Suba Grammar. Na mbaki tinikavitu la kosombu na makibagalebu ng gitongo ratu kantabu lebu kay Marist Brothers. Na mbaki tinikadiwa la kosombu raw nangay bengayan rabukina na timini Lami High School wata ke na Queen Victoria School may matabatu do. Ibeira na ngonelewa na Whitbix Ralube na tinikaono lako sombu New Sawa lako sarati ko may tabeuni era una sota ki na Singatoka Methodist College go na finala na ambaki tinikawalu lako sombu era una finala ki na Natambua High School wata ki na Andi Kombau School may Sawani sa bunga sara na nanu itiko ki na bunga na italano endarongoda ya enagay madala kedeani na Singapore ruai na madongo. Wakarita kita liti ko nga may ni isa tu wakarau na company na Carlton Brewery me solia tolu nan raw na undolu nan dola me baleta na idobie so wakarutaki na buku ni Fiji Beta 7 Series na mbakingo ki na mbaki katumay. Wakarita ka ni solieti ko na nona bei tokoni na company ngoni Carlton Brewery e na baka toro daga ning gito lewa abit o ira na nonda anda ungito karena matataka na nonda bono ene singa ni mataka enda saro ni raida tiko eningo na ken rai ken da batukani non rangito na kandabu 7 sa na baka dure na okotoba na katolu kini kalima ni singa Malake 7 sa okotoba na katini karua ni singa Mataso 7 na November ni katini kalima katini kaono ni singa Yalovata 7 November ruasanga bulkan 2 kini ruasanga bulkan 3 ni singa Yasawa 7 na December na kaono kini kabitu ni singa Wairiki 7 na katini kan 2 kini katini kaba ni December Lambasa 7 na Mbakiwo na bulo January na diwa kini katini kan 2 ni singa
Sabu sevens na January ni katini ka ono ke na katini ka walu ni singa ka abakakina na tambandamu sevens na vulo veverueri na katini na kasuri wasota na karusanga vulu ke na karusanga vulu karua ni singa na nawaka sevens na vulo machi na karusanga vulu ni singa wata ke na marist sevens na vulo machi na rusanga vulu kadiwa ke na karusanga vulu kavitu ni singa. Nei tukutuku ni raki. Sangkai mai boko di nei boka roa ni rangi kau-kaua. Kanda rongo da tiko mai en madao sawati kene singa ina noa. Boka rita ki tiko mai ni sanda umaka nanraki. Nanraki soli tiko eningo nraki binaka. Samboko di nei boka roa ni rangi kau-kaua binaka mentangkanga rau ni tiko nga. Mea wana bongi lewe ndai na nonda banua mai viti. O kuna loa tau banga una nauda. Mai singa toka kena baravi kena ronga. Mea mai kena vua suba kena usori. Ea niki korobo se rua na mosi na ita siri. Ke ina dolo ni vuoliku ke ita ilevu. Ne sano ra. Ne sano umbua maduata. Wata keda kaunrobe. Ne sano lau wata kena sano lo mai viti. Ena bebo nota leso nraki mamada. Se ua na wasa. Kana ndei koto na ituwa kini rangi toka lau. Ena nonda banua. Ena ngau nango. Kena singa lotu levu ni mataka na singa ni vesau na raki bata na bongi. Sai kuengore na itukutuku ni raki na itukutuku na nonda banua na vesai wura na itukutuku ni gito. Na nonda bata kay siti veni raturla. Baravini korone nau Mai butu katuongo koiau Matalau ninda raiki wasa-wasa
Ia back in doon nunggu life insurance policy? Nakakira ni tuta na katin kabitu ni okostita na 2022 o sangir takasarabiri ni tauna. Kabi nga ya kila maga nga ya sala ko mana check. Sengat tali ni pera, sengat sarangan ni pera palinlay. In time sarang amay. So ang kaliwara ka tala tunda wala ko. Kuwertong ko. Kau sahalo ko dengo pamilaksa. Iyo, o yasar nga na buna, rao sara, sa tiko na pepa sesenga, bulo binaka se tobi mate, kambani duan nga kana soma may na claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga, nisa yambaki rowo tina policy. Text mai kina wasa walu ba dua, tolu walu lima ena kena ituku matai lalai. O ya na wasa walu ba dua, tolu walu lima. Doyan Robina ka naman raman na ita. Do samba di ba kusa iwe? Yandra na ita. Kita sila katalaw Monday na Orange Lounge. Maleka. Kuresan ba di kata-kata pinakasartunga toboy siyang pambakaw. Gay way dala tukin ng bata. Koe serangan kori. Sono ngono santa pinakat serangan na kenta kakana. Di na to zoko. Kaya kitusan ng berata ni baga singalebu, kitusan ng gali baga kabi ngaya ni kina. Na Orange Lounge, katalaw baga singalebu siya baga kabi, baraw tayo ito baga manggosang gayon totokan na buno ni kana. May namenda to ito ni ti, kanay baga singalebu siya baga kabi, may baka na baga sakera, na sui, ikatabu teke, roro baga lolo, kaya na vida tale. Giraraw mo kila na menu ni singoya. Na Orange Lounge, tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. And dua tala na taman ni Vingarabi ni Divine Group of Companies. Dola man na wala kaloka na mataka, kina wala kaloka anambongi moniti kina singatambo na Orange Lounge. Tolo-tolo dua, Orange Street, Santa Rosa. Dendram beka nang wala ni kibal ni lote na buko ni oso-oso pakadadaka. Sendrak-endrak kita beka na itos-tos nimbula, kuha ni lenga sinui gawa-gawa. Nana magi-mai kina programo warotaki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu banua. Rwa na bima manione na kabini bugu lulu bei Kemando e California. Bima mani dua na singilebu ni lotu lebu bei Kemando e biti. And a radio bulan doa wata San Francisco. Me kauti kanta wata mai. Nanonda wata ki City Veni Raturala.
E beisa ue sona I wagarau nimbula, e na tambanga unandui ke mamindonia ni ratu kandabulebu. Goli ni sanga yang bakin rau. Sana wadaba na yang bakin rau kataraba. Weira nanga indonuya. Na e wagarau ni beisusu me ratu kandabulebu, e nandui kina na ne mami talanoa. We ke mami na nga iduriani na tinika di ono sanga bulu kandua. Iwagarau ale tungani ka na takadaka. Sanga so lebu na silini. Sebagai ngatai kina na silini kina peni. Sember $6 kina sende. Ia sa rawat tunang bula may ratu kandabulebu. Sanga so lebu na ilabo ndaw tube ke mami me ke mami maroroya. Ndaw tukuni nga be ke mami ya 5 na silini. Na ilabo me tiko be ke mami na pocket money. Ia sanga ni tiko be ke mami tiko ena pala ni bolo ni kornibuli. Me maroro ikina. Au na noma ni mbaleta tiko ya ni 5 binakasaranga na silini na ibondo may ratu kandabulebu ni obondo na basni asay si ong ganggaram. Mola ko may ratu kandabulebu may korobo kaya do sarang may kisub. E baka bekaw ya na kenay naki. Beke mami kako ni baka nga takatunga baka be Italia. E 2 talea. Nabuli may ratu kandabulebu. Na yalo matua taki ni labo lalay. Bautu beke mami. May kornibuli. Baka sa mata kaya nangaw-nango. May 5 sangabulu na sende. Na namoy bonda-bonda may ratu kandabulebu kisub. Aw sanga nikila na ibonda-bonda ni kuwa. O ya nangaw na kimami yung donu ya. Na ilabo itiko be ke mami. Ela sara be ira nga. Kanda ubakaw may na meli na non ilabo. Balete ni rataw rabakan dundonu sara nga. Na non ilabo. Kanga iba ka tau be ira. Rabakan duruma may kikornibuli. Semera sama roro eto ka nga. Ya keba kaya nga yali. Ya sanga imbaleti ira sara nga. E tambo na laki boli-boli na sitoa na itongli nambati ni sala kandua wala kata na ikele-kele nimbasa ni asay na safety first. Sa yala nga ni panua rawan ni kimami adoba ni kimami taong baleta kasumbu ng aurisala meado kina ikawakaw may waiwo wala kakinda ko inuku kisa wakas. Kaya na sana may kisuba na sana ni kimatabatudo meado nga kindongo na itiko-tiko ni buniwai. Kimami lesu talemai. Erawan ni kimami ngole mbarabi. Ia kimami ngande bolinga ng batini ngaw ni saloya lesu tale ki kornibuli. Tambu talenga na lako baka be Italia na loma nimbay ni gasimbuli nga ibabo ke baka kimami laki daka kina se kimami talai. Na ngauna ni sireki ke mamindaw ngande nangone ka tiko bole katisuba na usori bitilep na ne mami tiko sa na ne mami kor rasanda ubo ka tao kornibuli tunga mai nangone may anu sana lo may biti o ira may asawa may bonmo lebu na sana lau ke baka rala ko mai na non ra dui kor mera may buli ratu kandabulebu ira sana may baka tao kornibuli tunga nangauna ni sirik. Tambu na be kaiso na be baka marauta kieso ni kuwa sa baka nga tagito na talibon ni be kawyaki. Okay, mami liu daun dua nga nasinga ni mami sarayalo nang bongi nga ni baka ruway. Mami dole sarayalo na pala ni kana sa tiko ni kuwa. Dua na sana nakana, dua na sana na bebo marauta ki senda ubaga duri ng boste se songoni anda uda katalitungakin na lotu ni sembera ni toki kidake kina vale ni lotu au nang italo no takemuri kadana na ibola singa chapel ko katoka sareni ndela na idake sembero ya mami lotu nga na yasa ni vale ni kana na ngauna ni sereki ki mami nalako ka lesu talemai ki mami sa kautabolia na non rita tau na kay ki mami na ni mami tokan era nangone era la ko ni anu
kakana ua sibin duan tau tali teki mai kornibuli nang gula-gula. Ni kuwa saan lebu na kena matanggal. Gula-gula, na guli-guli, na lakiri, na lakara, na muruku, saan lebu na kena bi matanggal. Rawa-rawa tu, yan daw yan dua nga na pini, dua ng gula-gula. Semen dua na sende. O sinikilata lang nga sa saya abida tu na kena isa unikwa kisa baka nga takibuli na matanggali kaka na buli takibagaw ya. Rawa be kay mami, me kay mami daw ngande weira na kay mami na corona nano. Kay mami daw lako kina sobe kay mami. Batin ni kimami bewe kani nga lebu beira nangon ni tay lebu ra bisa matitungan anon ra bewe kani kimami sambo lay bondo tuya ni nanon rela wala ko nangon ni mayan daw be akabi nang kanangauna ngauna tikon ni butu se ibi ya nangauna daw kasanggarakina sa bagaruta kakina nanon raiboli may nananu kena mena may bolita kena be akabi ni beisinga ni buli eratukan dabulem. Yara sangkai bolianga itu nanon raila boy o kay mami na kenabo kay mami sa katalinga wabo ki bolinga lai rai tuani wasa-wasa misarabat tu nabi anu o walau moturiki o kaya o naingani sa ngaudang ikan sanggirna lalik mami sa kilasa ngaudang ibreka bi mami sa lakoyan matanggali kaka na bolita ki bo ya sanga sutini ki mami ado tuani na kenisa ungai bo ki mami bewe kanin dua tu na isema ni bewe kania kima misana kilairat di kona ngoner ndo bagay lap. Ada kilairat tu rara bagay lisi-lisi bagay matan itu nanon ray tumbu-tumbu. Sera ngole mayen nabu bale turanga. Kima mikilani nang dawi azu tiko mena non ray lap kima misana laki bewe kan niya kaya. Sa rawan yung bole ato ko yaw musabatan na non asoten duwa na nugu itokan. Baleta niyo kilana kabinisinga na puli taginaibi. Ayaw talaga ako naglaibo buwata-watakin. Bakatu ya na isa maninema mibewekan, kima misandu ikilatu na ngone. Nanema mibewekan ni may ratukan tabulewa. Bora-bora ng bulan na so na ngauna. Muri, kay mamingay kila ni kimami sa tamatambula. Sanggay matata na imbalen-balen ni bulim-bula bagay bagaraw, may ratukan tabulewa. Kay mami sa wanda taka sumbuti ko yan. Kibayira na luway kay mami na makumbuy kay mami so sa baka makumbuni baga ruang ko may ratukan tabuli na non rabubale. Be bagan do taka sumbuti ko yan na ibaga bubuli may ratukan tabuli. Nabuli dingan imbula bagay barang batan yung kilani hati ko talaga may dabuy lebu matanggal ibuli lotu baga ya. Dabuy lebu o Londoni o Matabelo ba Methodist abi korni bulli lot eti ko talenga na matanggali bo bubulim bula bagay waraw ya daw tu na kena ser man dabuy lebu na koron rendre ni buli ni lotu esele e sombe kay bi reida e koto wala kata ng batti ni rewa riba matabuli da ba motaw ya bukin na buli matay se buli indinia bisini si talenga embawo kakin. Rato kan dabulew sa di basarati ko ngayon na matanggali buat tangin dengan de ya siningay may buli dito ba sa buli di nga may korni buli na kakan na ngay rawa may korni buli sa rawat ko kina na mamaw sa baya kabi subray siway dala kay natabi o kakanrala so nangaunan rin resar na mula bay reso ya kana leo ni manuman yang bau bagayaan dua tokangan dua nama dawa waka balatan itu nambani waka ni korni buli tu talangano nambani bulu makau kimami ngono sudu tiko kina na bisinga kimami sanga ni bolia bunga na kakan na kimami wisolia katali may ratukan dabulebu kian di la kombau kay matabatu do na Queen Victoria School na bulin itu katiko enira na tabioka kakanan raun-raw. So nangauna kausumbukin na buwaka bulong makau sabang matiro yan ni merlaki ba kaya ngatakan na bay korni bulingo
Ke mami I baka marau takitu en sona ngada ni bengarabi na buli mehke nang gito tiko binakasara ratu kanda bulebu tiko binakasara kilaya na bakingo na biadala tiratu kanda bulebu na deans na super deans ka wambautan ni sana toki mbaka kimami no itakatiko ni na toki ki buli ni turanga pero to mai no kubuto ia na bakingo ina be mbakisawati na korni bulengo e mbondua beira ka boy rongo nangito taladira talenga na kenangone kinda be matadakadaka karla ki tomana kina non rangito mera boy rongo ni ramata takibiti bang bimbitiko na rakabi watakena athletics kimami boga bina nakatiko ni kimami sanga mai reile suwa na dakadaka ni buli mai ratu kanda bulebu kimami ndau boga maruta ki enda be singa warawai singa tambu na lotu lebo ngabe kimami na lotu esele o ira na lotu kabitu era singa ni kana buaka taun dolanga na kenra kabambulu makau do ya dan ratu na non pork eater era sini kana lewe ni manu bakata kimami do tani ngana kenra wasi enaga na mataga libinga rabia kimami sotabatu ka botai kina baka tau bata na be kain baliti ke mami ni ke mami tiko mai ratu kanda bulebu an ngauna ya emba undua na mata sere baka rongo na mata sere mai ratu kanda bulebu ni kuwa enda sangai rei dan ni randa ulako tiko mai na koni berendi ni lotu esele biti ke rutu masamba di tege bungo menta rongo sere na be singa na foni ball park se ena panuanga e baka doriki na suba se mai lautoka e bunga talenga ranga mai ndau ni sere e muri ni rasambi tiratu kanda bulebu mai bunga rasaya litale so me bakata ki tua te kautonga au duru ya ni ratu kanda bulebu sakala sibitu toka o kautonga akiro wa duru bataya ni ki apaku ki doka ratu alesi na ndua na ngauna kiro wa bingarabi batabulian en FBC suba saya lina turango baki ruana undulu bakadada ruana undulu kandua sa kadibikina na non bulan ratu cho rakilaile buena centenary kena be tambadadak suba rasa individu ni be tambadadak ina wasa ni be matalutu senga walanga ibiti bakakina mai banuatani o irnan daunistere karabulinga mai ratu kanda bulebu wambimbi ni atau ratu kina na mata sere na ngaunoya onga sini buli paula so tutu na turangango sa yali sa laki ali mai New Zealandi na ngaunoya dheni kina rusanga ilesi sarati ko ngaya ni ratu kanda bulebu o paula so tutu kay Margaret so tutu raw tiko mai New Zealandi sega yoti tiko mai na buli na university raw lesi ani ratu kanda bulebu dono na ibuke tu endo na turangan ni rotuma Mr. John Fatiaki ora webuke en na daga ni langasere ke mami buli bina kasare nikina so sambo le yanga gen poko be bo toro daga taki en lotu en be bonua ke mami doing oleba nikila tiko na ken ritala no so tale ranga i muriani en be tumberi bogongo ratiko talenga kina so na kenandau na kabaga bonua na kena itobo na kena bosa ki mami bagaungeti me ki mami i bosa taka na bosa ni ne mami koro na ne mami bosa ni sudu o yau maleten wala ko mai asawa me ukila na bosa baga asawa me roni be bosa ki na bosa baga asawa roni be taratara sebola talenga na bosa baga asawa ya endai endumbe kana be asawa mai ado en tambadaga ni huli doniati ko nangauna ni tuba kay ko na tinika dio bitu sanga bulu bagadata ni saba ka tambu isar mandanga na bosa baga biti may kornibul ni ndua kilay ni bosa baga biti may kornibul ya nangauna ni buli sa totong ruana una sanga buwaro way sila kaba sumaria
La koe ni batina rara, ola iwe retu kina ton rani singa. Dotongani tarusese, sengana sote. Dala do edana tuna kudara. Mendala koe ni mendala itara koro. Kebaka, en dua e tombo, ni bosa bogabiti. Bosa bogambau, se bosa bogabiti taru bakira ramba, se bosa boka na koro, bosa ni sudu. Sa mau na tikina ya, ambaleta, bunga na ngone sa bosa kina bogabalangi, sa lakiado kibale, rasa bosa nga bogabalangi, reado kina koro, era bosa tale nga bogabalangi, kasabi iwa kitiko kina bogaleu, esona bosa. Era so era bosa bogabalangi, na ngauna ni buli, era bosa bogabiti na ngauna tale so. Ia, debi dala tike rebunga, ka uambauta ni rabaga unge tina itumbutumbu e nangauna ya me rabosa bogabalangi bira na luben rembe buke na non rakilana bosa bogabalangi. Ia ya na ngauna ya. Sabi sauti ko na ngauna, kene bogarau ni buli. Ki mami tumberi talenga na buli dini meke, ke na itomo bogabanua. Ka bengarabi kene dona turangan ni na itasiro, masta eliki seru. Matanggali buli bogango, ki mamindau tiko tau doko kina nangonde buli. E baka tangin dengin dekede ni buli. Me ki mami tiko, me ki mami rongoda, me ki mami buli da talenga kina na baka zambo, na itobo baka banua. Ngada ni bengarabi ni dui banua, ki mami lako moikina. Me ki mami kila, me matata be ki mami e muri. Kaya nui takitiko, me ki mami nalai baka tabuli da. E nan dui banua ki mami sangole kina. Kima miti ko talenga may ratukan tabulebu. Na leso niya bulidi at tau watanga kina be korni bule baka tabulidi na mata nitu. Ka tiko kede kina na ngada kina iba katangin ni mata nitu may baleta na be tarongi. Nga be tarongi may nakalaswalu kina pomutolu. Salayado na pomaba, Fiji Junior. Muri sangai wasi me ko rawatan na bitrong ni Fiji Junior duin na kina iba katangin dengan na a amba kay na da. Liwen doang ani iba katangin dengan itu sa rawatan nga sa kwe kaya baka sasang na rawatan na bi mama ni makayalataki ya sa baka modern se ke se bona ang bakinimbula mo le subatali mo bitrong iba karua. Sangai abza ni na iba katangin dengan de liu. Ada kini kadia ona sanga bulu bagada seber kina New Zealand certificate. Ki maminda witarong ita kana senior Cambridge. Eliuma ina junior Cambridge. Sanga itaraba na senior Cambridge. Na witarong iruaruango ruango le kina ki New Zealand ena non raunga una ni buli na turanga na talay sambale ratu salala sukuna. Angele ki witarong may wanganui. And a junior kina senior Cambridge merdura kina University may Oxford may bola tangan ni. Abira rabulia ni biti nang una ang balatan sa saga kina na New Zealand certificate setengah talenga kina senior Cambridge rasang wala sar ki New Zealand. Muri sa kay bitarong itaki talenga en non ta benua biti ni kuwa. Tulu na university sa tikonggo en non ta benua. Kapag tabulidi kina na leso ni saranga, yang nganita na makete ni radaka ebiti. Baka tuwe na leso ni buli ngayon tuwe sabo rawat at kono na buli sindo na ibakatangin dengan may ratukan tabulib. Sa tiko bin na kasaranga, kasaraw ni rabakan no kina na itaw kini radaka, kina mata nito, ni rabakan takira, nangone erabulioti may ratukan tabulib. Auna no mo nang talano takire so era boy rongorongo ng dala ni non rangaw na bungasar nang gito era boy rongorongo na buli era boy rongorongo na lakadaka era boy rongorongo na bunga na itabi rangaraba sing walangan non ta banua e bakakina may banua tani auna no mamuya to manteke ena madongo auna gai ba kuriatal na buana numi ni singa kay ratukan dabulebu. Ibu na nomini ang bakin raw ni Cornibuli ratukan tabulebu sa Provincial School Eastern. Na tumanitiko na kanitukutuku na bay matawa ka ubang bautan ni nabula maingo sa September. Sar na baka na numikin na bay bono so rongo dan iba katalengakin na may Merker to sakay ko may San Francisco. Yera na baka na numatalenga may kya. May New Zealand, may Australia, o iraret ko may natokalaw elaw makiraret ko may Europe.
Na yang bakin rau ni ratu kan dabu lebu. E kilai e bura-bura. Biasa bana madau ketumai. Nanonda wata-wata ki sitiweni ratu rala. Somebody who's mine, who's mine, who's mine. Kora tu kanda blebu. Somebody there tu mine. On the line na kai kai, ondoni mai. Ondoni mai. Somebody do tani mai, peiau. Nano mue bakalau. Gitu koke nandau, tulisaba kabanau, sama telau. Sama telau. Sama telau. Ambureba, mure tangane kerenga. Uduni batu, au no maten mai kea. Tengai ke sukuna, mafumosi veiau. Oi leila kau, oi leila kau. Oi leila kau. Anda umbole taka wasoma. Nunggu kelau, nunggu banua. Ngai ai muring gore, simply the best. Andina, Andina. Mana Andina. Saigna tunangumbo kila. Ona bala takiko tikunga. Nambelo sabu kaya. Melaki kau tumai. Nanganga. Au salva kalesuya. Nunggu bakabina binaka. Rei susu koda kawa. Sana diunang mata-mata. Bode manda. Bode manda. Rei susu koda kawa. Sana diunang mata-mata. Bode manda. Bode manda. Rei susu koda kawa. Sana diunang mata-mata. Bode manda. JJ's Food Shack. E tiku kete kina na kakana boka biti me pakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani doitu na bundi na ndalo se tabioka. Na kakana boka malangi me pakana steak pakai loka kena coleslaw. Wee! Na kari toa sa wadha badina na kani kana. Kay tiku talangana non to specials and the lomo ni madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandrai pai ke na bungatale. Go na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Pero talagang rito dili mo yang may Santa Rosa, may yato sarani kinavato. Giritirito sana kinavitu sa mabitu tolo dio tolo dundu al limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Me volia back in dono nungu life insurance policy? Nakakil ni Turtana katil kabitu ni Agostita na 2022 o sangir takasarabiri ni tauna. Kami ngaya kila mada ngaya salah ko mana check. Sengat tali ni biara, sengat sarangan ni biara paling lain. In time sarangan mai. So ang kaliwara ka tala tunda wala. Kuwertongko. Kau salah lo buat dia ngopam binasa. Iyo, o yasar nga buna, e rau sara, sa tiko na pepa se senga. Bulo binaka se tobi mate. Kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga nisa e ambaki roa tina policy. Text mai kina wasa walu ba dua tolu walu lima e na kena i tuku matai lalai.
o ia na wasa e walu walu wandua tolu tolu walu lima. Na nonda wata kei City Veni Raturala. Enangai kasanina ina Nanomu waka nui nui vinaka Paumola tu waka ibola Kalombi sara tu waka mangosa Tawa tu elo manita vaya Kalili bolina e wasa wasa Yamba kindu aliwa waluma Mai ngau meu mua kisuba Tangili wako toba karauta Tawaya ngome kasakina sauda Yamba kindu aliwa waludiwa Atawaya sande kasanina Salumile sumaina ibola Ente sabia mbotoni toma Auangende walini sereni Naya bangu koeli samperi Au sesena tuni wakawani Mai nele soni silani Au saumale suna ibola Non dueli au tilo tiloma Mongande mai antipedi Mondonu ya mai niu seredi Au seno rabonda lenga Tuani lenga seko takaya Pula nuana ya doyani Daru sana laki wakawati Bisa ni wili kasaulenga Au malasuta kanongulewa Au sawakawati otitiko O watangaro ya no musiko Au munita kasara na ibola Deka tomboka na kina nikoa Tukunile suena kebeli Momo sotia weli saperi Saumi mai na mara Aungulati wakagona na Aungulati wakagona na Aungulati wakagona na Aungulati wakagona na Imbulati bondonan rau. Aya wana be bola ina ibola ngai boga dirimiani. Na ngau ngali songobi kina saba ka wati tele ko bola tigani samba yawa. Pina bole buna sama tiko mai laisa sorodala. Pina bole buke muni. Heyo. Arreke na ngau na saratinga ngoni boga singele sabo itin na miniti mendo mai suba. Ya tukuritu mengo me laindo na mo imbutani ka mai sawani. Esa na bono buna. Pina boga lebu. Kuro kotombeka se bola ina singele bunikua. Taboga bina boga lebu laisa bina boga lebu litia lendu alodo totoka na bengarabi bina boga lebu na muni sama tiko mai. Chone mbakani dola bina makarese tiko ya ningo I Wellington mai New Zealand na koro turanga. Patilia ilenga au senga ni kilase o patilia ni lenga au kilango patilia ilenga ni roi walu. Ya mbula bina kayano. Sanda boga nuindi bina tumadanga ni nda sati ko boleke bina wole ni rongo tiko yani boga bina ka ke muni makare boga maruta ke muni taletunga na nonda stiseningo ni radio mbulandu abata San Francisco ni kauti kenda bata mai merke ke na be bonu ataleso oni sema tiko mai kina na wakanda na single wenda indai me boga langa tiko ngani nonda songo ni nonda bito soyaki nonda boga nananu sa singabuke lulu tiko ngo suba sa singatiko ni iboga boga rau ia eke Santa Rosa merke singa tu city boga binda binda tu kina boga lebu ke muni kaina kina deba ke barani se sambung lebu sarati ko ngango ia bakama bola tangane ni bola benak Darling,
Senga dina ni kara rawa na taka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi o ia ke tuna kenda to kakana. Leika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau. We kenda to na senga tiko ni driver se senga ni waka motoka kanda u Dren na to beto seki. Erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento merto talaveani na nomni boli. Rawa sara. We tartarangayani na taliboni diwa dua ono toluwa diwa ono saivarua merto bakarotaka katalada mai na nung ni boli ena kena ngona to tolo tua. Divine Pacific Food Mart, Vitorua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di taliboni diwa ono toluwa diwa ono saivarua. Erto ngarap talangan ni kena lewang sumburi ani na nomu yaya mai na nondro to stoa kena nomu mate ni katumba. Dendram beka na ngola ni kibali lo te rupu ni oso pakadadaka. Sen drakin beka na tos nimbula. Ko ni lenga sinu ingaw-gawa. Nana maki mai kina programu warotaki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu banua. Rongo na bima manione na kabini bugu lulu be Kemando e California. Bima mani duwa na singilewu ni lotu lewu be Kemando e viti. And a radio bulando vata San Francisco. Me kauti kanta vata mai. E na muna ngau na lewu ni nondo soso enda sa senga sarangan nikila na dabu menda baka talau taka buka singi lewu taka siapa kaya kapitang. Neka kuni lo malenga. Sa tiukin dono munua e rau ni buka tingu ikimuni. Waya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na vei matanggali kaka na tipgina. Me baka na karitua, waraisi. Na logo, palusami na buwaka na kaiwa soso na dalo na toa na kukonda bainga ni kena gamure na kaka na buwa malang me baka na steak gai baka loka tabioka kena coleslaw surua o chutney gai lago bata na kena pie na bani kay na manray oya na JJ's Food Shack Santa Rosa, California. E rosaranga no direct message virtu giringa kina vitu sai vitu tolo dio tolo dondo limono se o nga wale saranga le tomiko mai na mota e na dio maluma Billy Street oya e Santa Rosa, California. E raw talanga ni rutoli dilibata kan na kemu katalo washing lebu sa waka kabi ya mai Santa Rosa, Kinavato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Binaka wakalevu na daw sema tikumai. Binaka wakalevu na daw aseti ko na nonda to vata na radio Mulando vata San Francisco may kautikan daw vata mai. And the sabo wala kasar niya daw yani na walu sang bulan dolo na kende wili ni matabu vale na radio Mulando vata. Iya e wili lili sar me vakatoto vata taki kina kende wili na ngwane toke and ove say pura. Do na like, do na share. Subscribe talaga Mike na Radio Mulando Vata and na YouTube. Radio Mulando Vata San Francisco, Mekoti Kenda Batamay. No mundau ngalubia Senga nilkila sembalem dina libede
buna no musanga lubiao. Nei tukutuku non da vanua, ka waitaka na matanitu Australia, na kunru ka edo tiko maikina me baleta na iwarauni rakaraka, ke na veindina dinati ka edo ribeira rasa rakaratiwa kina maika na ngaunango, en veindina dinati ka edana na PALM scheme, the Pacific Australian Labour Mobility Scheme. Edo na tikinongo en non sa mailenga indua na marama, la koyani en veindina tingo na Pacific Australia Labour Mobility Scheme visa vasa ibotolu ke na konro kanga iado batatiko mai en ai bogarauni rakaraka rasala isota ka e peivalati ke na veindina ka boga dorito manda ni eviti rasala kiado ki Australia sa bakain dua tani na kene bogarau mai kia levu na be bogatotongani sangani vinaka na bonua ni bengarabi na bonua ni rakaraka
ka tiko na nonra vina numinga boga mata tamata e sota le nei buarau ni lagada ka rasanga ni nama ka rasala ki sota ka mai kia sabi taratara tiko mai na mata ni tu Australia ke beir na ken reisa e viti me rawan ni matatakina na ve kai kunru bagit ko en ngo vangara indo na ken e wali kai Australia ni sanga ni tau roba mamanda na kunru e boga doriti ko maingo ka sa ngata tiko me wanganga sarra boga binaka me rani wangara ina kene wali ke baka indina baleta ni na baka taukina na non radagada ka e bungar la ko ni viti e na be montani tu na Pasifika ke Timor Leste era boga rita kana na non ra vitoko ni so era sa boga rita kani en Ibola se na Taliboni na non rabe toko ni membaleta na be bangangai sana teka buti ko eningo membaleta na ibuga rauni bakadaka by Australia. E na edo tiko mai na non tabanua na bula ko tobo Elon Musk e ndua na turanga bagabatu mai merike me mai indikeba na be indirendinati ke na dakadaka e na numitiko me na tauia butaka na nora kambani na Starlink en wakau i tukutuku e na mona liba. Starlink sa bengaravi tiko e viti e nanga unango ka kino Elon Musk ni na mai kele baka leka i viti e na nona ilagolako ki Samoa men baleta na mbose e rarabaka i tabikina na i liu ni bei matanitu e na Pasifika sa na baulako talitu ngani kina okoya i e na ngole mandama i ki viti kaya na the Prime Minister City Veni Rambuka ni ngauna binakango me mai wakan deitaki ka waka murikina waka binaka na veindina tisakoto me baleta na sala ni waka uitukutukungo e na internet me rawa ni daung makarake sarakina na bengarabi wakan bimbi ke waka enda via waka ngataka e na waka uitukutuku e na ngauna ni ilenga na ngauna ni rangilamba se na ngauna ni walubu na anga sarakina na ve taratara e na mona liba ka se matitiko ngo e na Starlink na numitali tukunga me na ngole mai Elon Musk me rau mai ve talanoa ke na turanga na presidendi ni nonda matani tu ratu William e katoni vere ka sa bagandei takitiko ni na tali takisara na vengarabi ni Starlink e na nonda vanua mbalete ni rao ni taraya ni na vei vanua e so kan rendre e na sala ni waka uitukutuku tale so. Kina gito e sa tiko na sota e na muani mavaongo membaleta na nora sota na ngoni buli sana pakai doritiko na finala e na muani mavaongo ne via wakatongo na kena ituba bakitiri kawalu lako somo de sinuro na sota vata ke Queen Victoria School na HFC Bank Stadium na bakitiri kawala ko somo ratu kandavulevu school vata ke na Mahatma Gandhi Memorial High School na bakitiri kalima lako somo Marist Brothers High School na sota ke Sua Grammar na bakitiri kawano lako somo Lelin Memorial ke Sua Grammar bakitini kavitu lako somo ngoe narangito namaki ratu kandavulevu school vata ke Marist Brothers ke na bakitini kadiwa lako somo Lami High School na sota kina ke Queen Victoria School veira na ngonele o na Whitbix Raluve na bakitini kaono lako somo New Sawa Secondary School mai taveuni na sota kina na finala ke na Singatoka Methodist College en bakitiri kawalu lako sombo na final level na Tambua High School wata kena Andi Rakombau School e Sawani angore na tukutuku ni gito ni ado tiko na sota ngo en singa buga rawai e anga mena buga sabu itali tiko ngani ni ratu buga rauti ko na Fiji Water Flying Fijians na nonda timi ni rakabi tini kalima me rauna sota kena Manu Samoa na ono na kaloko ena kabi ni Warumbuka ena HFC Stadium. Kanu itakina nonda ve toko ni dali toko na enikina na nonda timi.
Sa bangalalata na kambani na Carlson Brewery e tolunan rau na $1 na ilavo e na vagaiangataka me solikina na idovi ni sota ningito leo e abitu e na nonda vanua. Sana tika vutiko na Fiji Bitter, 7 sen na vanua e soke na ngauna ka tika vutiko e ani na vula o kotovango ka laki adova saratiko na vula o machi e na mbakivo kinanraki e vagareita ki mai ni endau magatiko na raki na nonda vanua sa mbokodi na i vagaroa ni dhangi kaukaua kanda rongo da tiko mai na veisinga e vida da sabanga nanda kue na madho sao tike na iteka vuni madho ngo. Na liwa tiko na tokalau deba se wana wasa kana vakatulolo na lomalangi na sona ngauna na sona vanua ia enra ki mamada koto na nonda vanua me adova mandanga na bongi levu indai na bongi levu ni singabu kelulu indai e viti ka nuita kini ina rawa ni vagaiangata ki na raki vinaka sa kotongo na i vagavaka ndangarava na sole vaki se na vagaiangata ki ngele se na ngoli na nonda vanua. Na bebuno tale so en raki mamada batambata na mbongi. Se wana wasa na esa mai vakaki na tokalau deba batambata na mbongi. Se ko ngore na itukutuku ni raki na nonda vanua na itukutuku na via sai vura ke na itukutuku na nonda vanua ke na itukutuku ni ngito. Na nonda vata ke City Veni Raturala. Sama ni
Na muna ngau na levo ni nondo so enda sa senga sarangan nikla na da bumenda baka talutaka buka singi lutaka sa baka kapitak ne ka kuni lo malenga sa tipin dono bunua e rauni buka dingo ikimuni waya na JJ's Food Shack Santa Rosa, California na vei matangali kaka na itibgina me baka na karikoa waraisi na lobo palusami na buwaka na kaiwa soso na dalo na toa na kokonda bainga ni kinang gamure na kaka na buwa malangin me baka na steak gai baka loka tabioka kena coleslaw surua Otat ni, kailangan ko pa na pai ng bani kay na manray. O yan na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rosarang ano direct message virto, giring akin na vitu sa iba vitu, tolo dio tolo, duon limono, se, o nga wali sarang alito, miko may nanumota, e na dio maluma, Billy Street, o yan e Santa Rosa, California. E raw talang ani rito ulit, dilibatakan na kaya mukatalawa sing lebo siya waka kabi, yan may Santa Rosa, Kinavato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Me volia back in dono life insurance policy? Nakakil na ito tayo, nakatil kabitu ni Agostita na 2022. O sangir ta kasarabiri ni tauna. Nakabi nga ya, kinamaga siya nga ya, sala ko man na check. E sengat tali ni pera, sengat sarangan ni pera palinlay. In time sarangan may. So, ang kaliwara ka talagang tundawara. Kuwertong ko. O sarang ko, bengo, pabibinaksa. Iyo. O yasar ngana buna, e rau sarra, sa tiko na pepa se senga, bula binaka se tobi mate, kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga, nisa e mbaki roa tina policy. Text mai kina wasa e walu ba dua, tolu walu lima e na kena ituku matai lalai. O ya na wasa e walu ba dua, tolu walu lima. E senga dina ni karaurawa na daka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi, o ia ke tuna kenda to kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na reo bata, na sunbells e tinimbulu makau. O kenda to na senga tiko nindraiva, se senga ni waka motoka, katau dren na tutu beto seki, erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart, mai Sacramento, merto taladayani na nung ni boli-boli. Rawa sarra. Witartar ngayani na taliboni diwan dua ono toluwa diwa ono saibarua merto bakarotaka katalada may nanong ni boli ena kenagona to tolo tua. Divine Pacific Food Mart, Vituro Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di taliboni diwan dua ono toluwa diwa ono saibarua. Erto ngarap talangan ni kanalay waka sumburi ni nanomu yaya. May nanon rito stoa kinanomu mati ni katumba.
Binaka wakalevu na dau sema tiko mai. Binaka wakalevu na dau aseti ko na nonda tu vata vata na radio Mbulandua vata San Francisco mai kauti kenda vata mai. And the sabo leka sarni adawayani na walu sanga bulu na undolu na kende wili ni matavu vale na radio Mbulandua vata. Ia e wili sara me wakatoto vata taki kina kende wili na ngwane tauke e na vea sai pura. Tuana like, tuana share, subscribe talaga Mike na Radio Mbulandua Vata and na YouTube. Radio Mbulandua Vata San Francisco, Mekoti Kenda Batamai. Ongo na rongo may wala ni Songo and a radio Mbulandua Vata San Francisco. Mekauti Kanda Vatamai. So levu ni singa kei tai levu. Ana singa mga roai ne katulusang vulkan dua ni singa ni Vula Okosita. Ana mga dori na ruan 256 Griffin Avenue, Santa Rosa, California. Ana diwa 5 basa iwa vitu. Wata kei na Songo ni wana numi ni ambakin rau ni kora ni boli na ratu kandabu level school.
e na waka doriti ko ne katini katolu ni September. O e na wula katumai. Lima na kaloko, kina tini kandua e na kavi, e na veisoli tagiti o kina na ngono, e na sota manda, na vida toka na biloa imbuta ni sambutu. E waka dori e na Holiday Inn Express, Suite Diwandua Vitu Limamba, and West Stockton Boulevard, Elk Grove, California, Diwa Lima, Vitu Lima Walu. Ongori nei rongo mai wal ni songo. Na nonda wata kei City Veni Raturala. Rongoda, nongu sereni vanua, nongu sereni vanua. Rongoda, manda. Nongu sereni vanua, nongu sereni vanua. Rongoda, manda.
Senga dina ni kara rawa na daka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi, o ia ke tuna kenda to kakana. Leika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau. We kenda to na senga tiko ni driver, se senga ni waka motoka kandau dren na tutu beto seaki, erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento, merto talaveani na nung ni boli-boli. Rawa sara. We tartarangayani na taliboni diwa dua ono toluwa diwa ono saivarua merto bakarotaka katalada mai na nung ni boli-boli ena kena ngona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Vitorua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di taliboni diwa ono toluwa diwa ono saivarua. Erto ngarap talangan ni kena lewaka suburi ani nanomu yaya. Mai na nondor tostoa kena nomu mate ni katumba. Dendram beka na ngwala ni kibalilo tena buku ni oso pakadadaka. Sen kita beka na tos nimbula. Kuwa ni lenga sinui gawa. Nana maki mai kina programu warotaki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu banua. Rwage na bima manione na kabini buku lulu bei kemundo e California. Bima mani duwa na singilewu ni lotu lewu bei kemundo e biti. And a radio bulando wata San Francisco. Me kauti kanta wata mai. E na muna ngau na lewu ni nondo so enda sa senga sarangan nikila na dabu menda waka talau taka buka singi lewu taka sa baka kapitak. Ne ka kuni lo malenga. Sa tipin dono munua e rau ni buka tingu ikimunio. Waya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na wei matanggali kaka na itipina. Me baka na karitoa, waraisi. Na lobo, palusami, na buwaka, na kaiwa soso, na dalo, na toa, na kukonda, bayangani ka ng gamure. Nakaka na buwabalang, na baka na steak, gay baka loka, tabioka ka na coleslaw, surua,
O tat ni, ke lago bata na kena pai na bani kei na manrai. O ya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rosaranga no direct message vir tau giringa kina vitu sai vitu tolu dio tolu dundo limono se o nga wale saranga le tomiko mai na mota e na dio vale ma Billy Street o ya e Santa Rosa, California. E rao talanga ni rotoli dili bataka ni ke mo katalo washing le sa wanga kabi ya mai Santa Rosa, Kinavato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Binaka bakalevo na daw sema tikumai. Binaka bakalevo na daw asetico na nonda to vata na Radio Mbulando Vata San Francisco, may kauti kenda vata mai. And the sabo like sarnia dawayani na walu sangabulo na undolo na kende wili ni matabu vale na Radio Mbulando Vata. Ia e wili sar me vakatoto vata taki kina kende wili na ngwane toke and ove sai pura. Do na like, do na share. Subscribe talaga Mike na Radio Mbulando Vata and na YouTube. Radio Mbulando Vata San Francisco, Mekoti Kenda Batamay. Roca,
perene tu ne arana mua, na dinan roka e lautoka, ai talanoa ni bono ni matari. A raki nei o ti ke levo ka undiva, me o taleba wakarua. Mula vina ka chale wa loloma, ai o sarere rango dana visureti mai ina bono obuna, koro sawani, waimbuta era toka ika, au taronga tukani, kurukoto se vola se... Walele sambasi kamana tuku ni chale wala loma bula chale na boga lebu na visureti sa visureti talanga mena korturanga mai suwa mai boga singa lebu manda ena korturanga suwa ken guli yo do boga ngata kamanda nga una gali bangarain ng gulangula bula mena katibo ay wang kanisanini no bula na kwa ngona tuku ni boga singa lebu ka sa tuku maingo no bula na kwa buta toka ngoe na kuro surua ika en Newcastle mai Australia sandamba na boga le busara Santa Rosa nango sabi bia lutu sar toko boga totolo na karombo o rusanga vulkan na miniti me bitu na kaloko na kavi ni singa tu siti enda indai bina boga le mere mata ni tombua ya bula bina kamara mayanu kalau ngata tiko na itabi na singa ni kuwa kei leni tuimbua sa ni bula bina kemuni bula benak dona ya da kongo via kila balai o tibo e wangani sanini bina bolebu na bina numitumai en singalebu ndai wambautani soera sana numati komera veito soya kiana kabingo mia usa bulare ana bongi sanjin iyo bina wanu ni bina katuka ni kemuni on barra bien rico bula bena katau bula bena bina boleh una karabitabi bina boleh una bagabak kemuni na sigaliti ka buani kemuni na rambongi na re ngauna bina katikongo ni be sawiandra bula bena ka barabi ni rico barabi en rico rambona no matumandanga me salutu na kabingo Santa Rosa Paundo toka na koloni matani singa rangai vito sa ki wanu ni bana katuka ni singa lebu ndai ngauna mai viti we rosang bul na miniti me ruana kaloko Uang tau rono batina
Ke vina ka tau makatokanan raki e nanga unango, mai viti, wakatu lolo e na sona ngauna, sanga malumu na vangi sao tina i wakaroni vangi kaukaua kandarongo dati ko mai. Anu ita kini sa wakaroro taka na vito saki, wakambimbi we kemuni na toka en barabi, me rawan ni ngarabi kine sona itabi. Dau makatokanan raki, en raki vina na surua, santa na diwa toka nga men darongo datu na kene itala noa, nakabawale na visuriti mai Newcastle ke mundo na tiko ni ngoi suba nakabawale bu chale nakabawale na visuriti mai ne bakasinga lebu ke umanu manu beka mo bu kasarene sangani mabala sabi naka kena ngusungori na kena kete tikongo bula binaka posiano lutubala bula naka Ertona the robo vingarabiti kongo na company ni security na Australian Indigenous Security Service Mornington Island my Queensland Australia nakabole na toka mai anu na beno numitale ngani o emori balala arnandra urang kai nakabole na sema tiko mai ni singale wendai and na wara urongo na tuku ni nonda vanua na dona ngauna leka ngo na ulu tanganga ni tuku en darongoba darangai bukata bara ni na nonda ngauna na rua na kaloko sabu kan winu ibena ka tuene singani kuana bonita bena ngarabi ka anu itagitiko kina na nonda be tomani nonda be ngarabi mena la kia do basartiko ni na rua na kaloko na ngauna viti na vitu na kaloko na ngauna mai i Santa Rosa. Na ulutangan ni tukutuku kaweta kana matani tu Australia na kunru ka ya ni membaleta na nona yali endua na marama mai takali na nona mbula na bula tune kasanga imbasi kamaiki na ibunga na tukutuku kambaleta na ibogarau ni lakadaka karala kitiko kina ngoma i Australia ibunga na wekanda ngoe doneti ko na nona mate na maramango sanga i baka embasi ka mai kina bunga na kunru baka takila itiko mai so na ibuga rauni lakadaka sanga so timbaga ni tali taki kasanga talenga ni tiko na be indinati ni lako ni lakadaka ngo era baka rita katiko mai na baka lisi mai Australia i kawai taka na mata ni tu mai kia na matangali kunru wango baka bimbi we ira rangole tiko ni na be anu na Pasifika membaleta na lakadaka so sala yang baki rua so yang baki tolu so yang baki pasar mbeka ya na ibugarau ni lakadaka ka tukunia ni eke eviti dua tani na karla isota kaya ya saya tu tiko na be bangangai sengani be bangamala bukina mai Australia na kena bagai lesles ya kaya ngani sato so tiko na norto be bangangai bakata lengakin na nanon dua bata na bagai lesles na mata ni tu mai viti me bukea na labetira ke ni bakatangin dengan denim bulan ni lakadaka karla isota kaya mai kia me binakadaki kina bukan bimbi ira rangole tiko ya ni anda anu na Pasifika ke Timor Leste sana ngole tiko mai na nonda bonu na bulo kotobo Elon Musk ngoendo na turanga bakabatu kilelebu na bura-bura ka adaka tu na be taratara ke na be semati na mona libo-liba katiko na nona kambani na Starlink ka nanumi me sana tau ya buebiti nandua na kena iba katangin dengan devake kaya Musk ni nangole tiko mai na nonda banua me nangole saraki Samoa na non rambose na iliu ni be mata ni tu ka nanuma me na mai Raymond Deviti mai bakata baraba binakan na isema ni be bosaki sabakan donu yotitu membaleta na nona kambani na Starlink mena mai bengarabi biti rau na mai sota talenga ke na turanga mbale na presidenti ni nonda bonua Ratu William Katonivere ka nanumini ni narawan ni besematikina na be bosaki bangangatotaki bangamatataki na be tikina so imbaleta na bengarabi ni nona kambani na Starlink na soto na singa buka rawaingo kabungara na nama kitiko kina na soto na ngonibuli na singa buka rawai ya na buka rumbu ka na sota mandai liu na balata ki bonua na timini Manu Samoa
watakina non da team e viti na Fiji Water Flying Fijians. E kaya o te vita I kanivere na kapetani wou ni timi ni viti. E rato sanga ni soreva, e rato sa bagarau tiko e rato sa bagarau takatiko na I bagarau ni gito ndau kilaiki no Samoa e na kena kaukaua. E rato na gai sota e na loma ni rara. E na singa bagarau ai, sana gai bugai dhurikina na fainala na dhuru wou e na vei kornibuli e rasa na beteni na patavata ni fainala. Kara una sota kina na amba kitiri kawalu lako sombu na timi ni na Senior Secondary ke na timi ni Queen Victoria School mai buli ni tu e na HFC Bank Stadium. E na bo ningiti ni sota na amba kitiri kawalu lako sombu ratu kandabu levu era una sota ke na Mahatma Gandhi Memorial High School e na tiri kalima lako sombu Marist Brothers wata ke na Suva Grammar. E na mbakitini kaono, la kusombu, e rau na sota ke na Lelin Memorial ke Suva Grammar. E na tini kavitu la kusombu go na Gito Namaki, e rau na sota ke na Ratu Kandavulevu ke Marist Brothers. Ke na tini kadiwa la kusombu na mbakini bula, e rau na sota ke na timi ni Lami High School e Lami, ke na Queen Victoria School mai no kuvuto. E wakarai takitiko mai ni dau makanan raki na nonda banua sambo kodi na wakaroa ni dangi kaukaua kanda rongo da tiko mai na vida na singa sawati ya sa ndei toka na ngaunango na raki na nonda banua seu wana wasa bula toka na dangi toka lau o tulolo na lomalangi roni tau banga una nauda me tika buma na baravi ke na ronga mai singa toka kaya do mai na bua suva ke na usori korwo se rua na mosi na itasiri na dolo ni Tailevu North ni bua liku ke Tailevu na sanora na deba ke imbua na toka lau ke maduata na sana o da kaunrove na sana o lau ke lo mai viti na bevono tale so en raki mamada ka tanravi kenda toka na toka lau ke na toka lau deba seu wana wasa na bebe ambata bongi angora na tukutuku ni raki na tukutuku na nanda bonua na be sai burabura ke na tukutuku ni gito Na nonda wata kei City Veni Raturala. Dame todo
na wale bu Mbamba Tania, tiko ngango Santa Rosa, ke menina sa sema tiko mai di sare ribola sar tiko na vitu na kaloko, na nondanga una ike, viti sa wale mana miniti merua na kaloko, na kavisinga, ni si ndaindai na singa bukelulu, sa boga bina binaga tiu kina boga lebu weke muni binaga boga lebu na bia semati mai binaga boga lebu na itala noa binaga boga lebu na bia botai kene bia wekani sa semaro tiu kina ena ste seningo na nanda bata bata ena singa lebu enda indai bera bitala tala na ruana kaloko lebu na mosa enda urongo mai tumba era kaya ni utimi ruka au wingo magalu boli ebe ngauna rara ningi tondo waraka meu na daisawa suba no suba au na numa suba no suba ebe ngauna Nongun raya namu saburuma Nongun bula nangauna nomu makanua Sai kumuna muremba sana keiko bata Koroko suba eba udi keda bata Kumani tu eda mukuni takalaka Rara ningito naya tamu au na malataka Suba nogu suba au na numa Suba nogu suba ebe inauna Nogu raya namu saguruma Nogu bula nangauna nomu makanua Suba nogu suba au na numa Suba nogu suba ebe inauna Nogu raya tamu saburuma Nogu bula nangauna nomu makanua Suba nogu suba au na numa Suba nogu suba ebe inauna Na nonda wata wata ki City Veni Raturala and Radio Mbulan Dua Wata, San Francisco. Me kochi kenda wata mai.